Diole ndi kukwani tu mwana lingwe chikomukwaniga. Bamaye wansa kongita lende baanza kunsukuma kuchinse. Bamaye kwa time na rusi kengine kiga na tima siku yakabaka mngetio kielioki. Nche tengekero mwana uyo mutukuru yo ni mwikerete mesa iguru munaresa yotayete kwikera amorore paka bono igana ndatara amorore muna korere tugo nakamenya tabu no nyina asomo muro ya kuchiko ni mwana uifanis taliso bokorora mungina ko ate tukumuira sababu mumuro ingwetu no akinire tungina kuru no amenye tororo ibona twa rushiri chiko bitotagete kusaba tokonyora watiruyo wagero yonse muyo mwana oria tukubona nana kikiaba tuntu wachalende turangiria waka balirende to kwana naki ya naki kirende awega feria abara imbaro bali ngororo nyono mungino irende nateba naki mama fanis no alegeiga kende ngi yakwanite one ye korolekana na atagitu mwana uyo na kulenda konyunyine chinyombe chirenda enda gacheru tindo jigosobo iri obumbaroro kwikira nyawemba neiga aba ntomoronge kanga kwanite naki umwana usirire ganeiga kende ngiyo ni achiroro nondo gonde buka naki ikorera yane no erege kende ngi yakwanite Mwancho muligiriro Gusi Voice itikulia rango koletera mugano kuruchinsemo chia Nyamburuga yigo gutoka ime ya Kemera Ward nigo gutoka ime ya constituency ya Kitutu Masaba yigo gutoka ime ya county ya Nyamira aiga ninde no mungina oyo mo imamu abo fanis no mwana uri osireti bugima bwae ali chinsemo chia Magena dispensary asali wechikogonkia banta bange mbaro cy'umugano wiga handa banta bange bagatwara uburobo nese ngincho yo muntu osomo swati gusiri bugima bwae se condition ingebunelia imagine umwana ogaiki uburito emitintisa agenda kuibora otabwati afierembe agenda kuibora alafu mayo siri bugima bwae se enyagitari kulingana namangana bunasogete no postmortem asogete nga abanyagitari mbakorete obuzembe ibwagarato umwana uri agasiri bugima bwae musabati utara ndi gumbaka bono nyekekora tara ndi gumbaka bono iga family kigayibere ntibwate kumusanana nabo igono mbono mbaranyora kiyabo igoro yo mwana uri usiro bugima bwae senchirenge bunelia aiga chinseme cya Nyamburuga ninde na mamu wa fanis nabwo atamangana namangana aiga nalinga family elia umumuro uri omunyomerete ne family elia okumusana nankoli pa atwalire kokogera tole gaiga mbaraka na ngombe mwana utara enigwa enchera bako ndora ko resanga bako ba mistreated namangana ndamange no tole nere gaiga elia tukwanire atote bingi kenderete kwikira boniga fanis yatara enigwa mpaka bono mongina pole kwanza na ande sinchitora ni mwana gopaka bono iga asante aso faida yo muntu otaro cy'umugano kale naboko twaresa muri tawo ngakyokoroko Jeridia usbori datem inje mamo ma fanis datem twaresa ngo bwikira boniga ngakie condition ya mangana fanis yere baka bono mangana fanis bono ona uno kungusana na gochia ono ntora manyane kigenderete kwikira bono iga kwangeresa gaiga nga liri twakorete mugano gali nawe kwabwata burro bonge kwanyari tukoeresa zaidi nawe no gokuko mwana wo nkwachite gotebigu none kar kwalenge gali twaresa story buna yali gokuko mwana onje tindebiri unakwete nyowe nyagitali mbande betino bamwirire nyagitali njebona bachite gontebekera umwana akure muno umwana ukure ali lirende ichete kuja kwanekere ngichiterende ngatirimbuka mambia ngocha ngotirimbuka lende kana achire karora lende jinsa cyane cikangerera mambia irende ngoenda gabo tende to gikorora umwana uyone munakwete bagonde natingo nyara korora umwana uyu ne serikali yakanire bono lende de tukairana ali tugite kwanda ndeli tukulinga ole natokaenda abwase bamenyete gabo nyangoso litukulinga bono togotebu tokwenda bakanga ali tuchiete ngalende tukanyora lende antumbara ororo bakego lende gabo lende bakunya kukwana lende nendo tukaewa mabagalende tukarakwana lito kwana lende abagaka bakarangeruna basuke ku cyense mu igabarebe bakwane bono lende umwana naro umocho korone lende nyaruke yabwate bono lende tigalende njiko mukwani lende
inka sobo soba bulende lialende njiko kwani tu mwana lingo chiko mukwaniga bamaye wansa kongita lende baanza kunsukuma kuchinse bamaye kontaimna na rusi kengine kiga na tima siku yakabaka ngetio kielioki oingo batebigo umumuro hinero le kokwana muragyo umumuro hirende na nero bono nyomereta na inje familia itinyi manyiti mono Moro kwanda na rusio mongino iga tima siku mwaka mutio kielioki na inje ngwanza koleraga bulende ngolera ngoboli lende ngikialie to mwana one ngimwatale konta bili no mwamwirire nyagitali chinga kiji chonsi pi mwamwirire nyagitali mwale konta bilende na mwamwirire lende nchendo na kirende ngokora ono lende nabo bakolete igo bakamoni igo tungo gunse gabu utoko kole kwene lende ntutokoleraga bulende togocha yani umuro yo nyomete fanis fanis yo yoro mwana ugo oyo bono takire ukuruka bona aye mother in law ya agukura amenye igesa kwikiwa nero ndamete igesa kwikiwa konda na rusio mongino iga ndamazima skuma kabaka mutio kira nero jitaga nsukuma gagunse Nkeke bono kwa mukwanirete bobe nje timukwanirete kendi yonsi bobe aje telio kana wonsu ndo chino mwana ngukwanika na tikalende mukwane amekumya kause timeti ne kialengereti kwikeraga mundu kuse no mwana nategete kuse timeti ne kialengereti okay nyuma tutarekeraga iga mangana alenge kumaga iga kagero mumuro yakagutwara kogechigwa osemo bwate kumusana konde tutarekeraga uko musana ngwalenga turi chumwana ino na alengerera rugoro bono ekere yaikirete lende mwana yena no ba akagenda agabwa somo muroyi titukeli bakagosana nera agacheke mambi wamuitire keracheke mambi bono chena achire kugura mabere rende para maroserie chae omwana no atenine gesieri ukorangeri omwana ukomungusa ukotamanere onegera tamanu omwana oli na bachite no mwana oli na bono kurweri rende nyaruke ine ali achite kachaga tirimbukira nirende gochaka tukuchimwe nyaruke kuchikumubwati kuchalia seba menye tokonyora taiyo mambi ya erende butuko wa kumya mwakire sime kumatayo na maite ni kinche na atirimbo kino mwana koregi kimogo kara dali nyaruke ya chite katirimbo kina nindi guchika to na mwa inka tara manyanga yinka soba ya lenge guchi nyomo yo mwana oyo go fanis no mumuro ya ngakiale komenya nguyo na roje bamenya ine kuburongega kira chingaki agonde mama intumtumere besu mwana na arwalite umugore nyone lyo ndomere besa ngole kiregen Wano lende banchena roji na yinyoma ya lenge sababu kira jinga kino tolenere tali na nini kira mara enchara yoka ya wanta enchara nera na konyora chibesera kendingi ya kugora chibesi cha yotumye agochera chipuru ochiawa nduche ukolere kwende nenguna go beti chibesi cha no chikwenda guchi bono ndagere de ya kugora nyo enyumba nje na linge kuratuma kirege bamenyetamo baramenyetamo ake igorenda tali ngakinyinge bamenyete nere no menyete no mwana mpaka uyo munanyore tu uyo ndi nje nalenge nere kirege ndunje nalenge gushuna ndo ne skuru munalenge skuru ali nyango so stumira nitali for funny singo bamete komo tango so gali Wono gali madinyi kumanya sababu litu kulina lina chietororo na nanya kuchiona andi igo nkwanya kumirana na mumuro oyo esanyo meto mwana njera yo kumirana nere itukulina na mumira ntelia kabira ne utumere tenere gali ya kabiri gali nali tukulira ichitaga tamano mwana yo nali tukirire ndawo kote kwende Wono lende bune kolera ikire gali ngaki kwa bete received ngaki mwakwanetali Wono lende gesere aigete gali mongino itakene nge yale gukwana tabete no na fanisi yo sirire wono ngusinyure nene kifanisi no yo yenero monyore tenda ko tana fanisi yo sirire na kende nge yago ndabi kwikeraga bwanda bine kusene kia asire terende ereganega kende nge yandebe tinje ega si ale ndal kunya kolero nya tana fanisi yo ene na konye ngoni bale nere chi echiro mwachite mo postmortem ngaki report ya hotel report ya semekana n'abanyagitari bacerere ngino inje na mubulete ndende kare bacerere tu aerende nkwale ngukumurusiga buno mwira nyoene nyagitari ende ngao sababu ekera muyeta mwirite obaire paka manga matuka guchiko babiri ali ga bunyagitari no onda biguka bande binende naki eri igana na ure na rusie na balenda senya ruke ya nende ngakira tabeneki mama fani si eri igana mwana na mwire nyagitari kanyagonsaberanye kende nge yakwanite gwikeraga Ono ne libari nyagitari no takukwanere tigore Chetangu anere tikende gyonsi. Ono yogo ndemnu mwana usirire.
taliero ntebeti familia iyo koronero ne changiete gutamuchenji guchenya gitali nga nkire bale gutigira pako mondasiro bugima bwa enye gitali chalenge ga bwange no bale gotana kinya gitali erigane yani ndabona nkumurusiga iga amoire nyoine chibese cyabulire nabo twale gotema chuchinya stokoli nyora tumo torale umwana uyo ubugipubwa bwa beiro burunge wikira bana twikire bono ngakikurweli bakabona iga gesafani cia gasirete bakabona mwanyorere bokonyi bonde esinge nchoko oro kinga no haki neto kesinge nchonye abanyagitari bakoreta mangana aramabe mwanyorere haki mwabwatiri gose ay mangana itonya maite wikira tundoranyora bokonyi bonde geso umwana uyo agasirete ndabo tolege tukirete igo namudo kunya gotaye muna tuenderende se bina ndo intu tokulikicibese twaenda pagabo ndoranyora bokonyi bonde kurwa cia serikali ende yonse na toko bera ge nabo toko bera nyo intu twekatoko bera sababu bono bokonyi ndoranyora ndonse aiga story nseino aya no mwako gumwa twalete difference kiro monta kaende nchera yae tu aiga bono seino ngaki omeyate kurunga kimba kabo nje naramenyire sababu no musanyi urenge tali yanyomete musanyi urenge neronge angeto umwana muna angeto umwana inje ngagendera ko bayigo ngunya gukora ndu bwasara boke gosomya umwana inje nari gunya gushugulikanya kumusomya umwana injera nte yabonera akoro sababu jibusindora amanyana ki bamukwerende yere one tuganyete obokonye kurwa cie serikali use netokonye gwikira gabo sababu umwana inje ngoteba umwana nawonko maeni nyoini gaiga sababu bwa matembo yoga bonya abantu bagutukwa kutuitagali na kitwali kunyarikana nandi au no nale gocha next inoda gusi umukungwa aruko mukomonto gende tangani wikaka ne ruchombe gende yakabere wikanyo mu maybe ne kanisa osene bintu binde fanisi ebintu binaiterete stages kiga asenkelia bintu mbia eterete gabo byonsi munandoche sababu tara kaneru kende ngeyo ge kwaro kimuna nakorete gusene nyangi kende ngeyo ge kwaro ge kwaro ki igo turakwane rusofanga tutagerite tumerane buna family tore gosenko ba tore kende elibona tore twani mwana we bakwane tenga kigete bagatamna tutagete to bahekende wana uiko bagotatamna twende pakagali nakiura ende pakagali nabantu basumete bawo boyire nakigo kwenda sababu ntwitetu toko batabirende mukora ichapa kagaiga tora mora rolenda sumano yarwete ko mbatageti bono rende gaikiraga buna inche nkarora na acha teyo tigangoni umwana one fani sinabwa to umwana munyaruka no oli okarali bono umwana oli no ibo mumuroli umwana oli sababu munyaruke yani ne skuru yarenge muna anyore to buli to bune skuru ale no tole nere rugoro na mursiti skuru gaiga kamutiri go chirugoro kale form 3 uneke namubeka rugoro abasometerende agocha gwikira rendo gondaina ya abeire musigo uneke rawo musigo rende na inje ngomubuli ngai na kikwanyonyora nero gondaina ya inje na no mwana gitonga stande beti gusema muroyo mwete wana kagendera no tole nere ngunya kumuragirire pakenga kiyanyore to mwana no tole nere irenga lenge school ara kore to amatemo bono ka guchiko kora form 4 igo to sure jetindi sure go so mwana ino yoye okay so fa abo yoye bono lindi no hakale bono ayebuna mamu mwa fanis ne familia yago gaseno nga kibirengera bino bire nande nga kimotagete nje nganetina umwana uyo nerene moeni asenjere ndonge timoke sababu serikali ani serikali yankonya ngenyu mwana uyone aiga gaiga tutaitia ni gwali ya tinda itikwa ni gugari sababu bwa matembo yo gali oroche uri guchigali bone so far tutageti ngombe ciao je tinda iti ngombe buna tokwa ni gayo manya tenga mwana gutanyomiri nje manya te mwana tanyomiri nyonyo urenge kunya kwenda ga nje na maite tanyomiri mancho murigereria naba manganara makonkuru gaiga mongino iga nsobo boiborwa namwe gure ngata sogeti na mwana abwate bi kamfanis mwana yomo eke gusi kero mwana asirire sometimes abantu nkobuta bale aire saga ngano no kubuta mbali kubuta singinjo sofa mba manyiti kigendrete tanya okora mirimo esa arwete esa menyete ngayo mongino mete Nairobi namenyete Nairobi komete na mete Nairobi banu kunya ko nasiberia abantu chianga na nyore gingo nya na gasabuniga
nabona igamuneria mang'ana ya bete igo kunye nabwate nyoembe sina kabese tengate balende tikantirimbuke munambwa ngolende ndole nakire nkabona ngakimomete kisalindo cha kuru Nairobi nkabone tomenyete igo muno kende ngiyo gaiga nyoena moibori gaiga kende ngiyo bone tuikana stay go bosa na bantu mbatai charende babuta kende ngiyo lende butoto kokora kende yonsinke momete nerega no tomenyete na mama no ali gali nere tomenyete nere na bana mbarororo amuruminto mwancho mulige you can imagine mongno no arega nkasobo obana mamumu abo egasiara gukora ari chinsemo chia Nairobi no igwete bono tali konyekora ntirindete iyo mbako genda mirimo mwana obataraenigwa you can imagine the condition mongina ntete kwa libagase kamera igere gaiga otebyo muligererio tuligereti obokonyara koyaye kugani kwa onkuruki elia trisio monto kuligeretia okonya sencherejo njengo sabe serikali yangonya sababu mwana oyo ne munasirete tingeti ko tebukendi yonsi ngo sabo bangonye ngeni mwana oyo nasenjere ndonge elinde bono nyale komenya linde nimanye kumanya nikigende tuguchimutu no mocho koro yone bamonge nabongo mulenda nyoingo nkunya kwenda sinkwenda ndole na kiako tokobera sababu bono mwana oyo nero lenge liso lyano mwana oyo mobweka na bwate bono kibara ngo ina nje nabongo ligere na fani one ndoche bamonge ene serikali ngo saba twenkonye ngo saba serikali enkonya sebu mabono pole sana poro mwenye mwancho muligererie kubekande namba ya mama wa fanis in fact aya buno muligereti gana bo none nchira ukwana yoka no rojenchira abwa tuburo imeaye just imagine mwana oga kwese enchira ngeyo achikogonkia mwana ole buya tarwaleti agonki ama yoshiru mabwa ataragonki alafu nanda mangana ama yako baiga family ema yako ikemukorere buna kwere saiga nevertheless ngo igutole kuru sense moyende na barabu batwerese nga ahiga gukwano nekene lakini wikira boniga ayo muligereri onyenchera nero ranyare kwa uplift mamu mwa fanis asenchera ya mawusende you can still do it umukonye kibirengereri umukonye advice umukonye in financial point asenga nchonkaga iga taliko kora mirimo mamu mwa bona erengo chikoleta next nera kwa nero no mongino roche nchera te yakonyora besa chindi chionsi bantu bali kubutaga iga aganyitenga ngayiye mangana iga kwerera agendere no bugima bwae bwa kawaida neba kirako ongena no gwate simu nimbate simu namba yawe simu nerelie 0708 13 0827 irole rande 0708 13 0827 walieta ke koleta mpesa Lydia busibulira temu koleta ndi mamumu abo nera erese gaiga abanyakenyero mbali bali gaiga na barapunku baleta ndi babiri batatu na barabara kuona iguru ya mangana yega elituma yako manyanga nchira kibono ngakie koba because it's not ite koba gento kerekia mwana tara ndi kumbaka boni na ndu kwete in that kind of condition to chiandale tende te mamumu abo Lydia nera to erese amangana ya nararia yega oyole ngina koro fanis mongina karibu sana ande pole asante samalita ngikuruko samalita ngikuruko briska basweti tatemu briska pole so siri muchikurogo nando taraende kumpaka bondi nando sirita style ingene basweti style yende igantaru tinaro munere manu yana nabaki nerete ga nabo mwana yana amanyarere tega Digora mwanyorera ga nabo antigere nabaki nete nabantigere tubana kanda kuligerio mwana ende ngakaya ndi sukuru tiganga ndi guchiana iro nje nabanda anyore kendo mwana mwabona arengo mumura akagenda nenda gatipobero akumate nchuri kikende nonye kende njibona mama ko mwana akaimo kanira kana Nairobi abo akantigere mwana basoma tega gasoma naliaru toro mwana agandire kirasi kachire yoko tabaya atigangiro mwana na muirerogoro kamwirorogoro nakitona kwa masomeria kale sendeli satu kumana akorete form 4 onu mwana oyo abo nibwete ngakinga yayo ngumwana oyo gonte nga yo mwana nali musigo kutaba yali nabo tonya kwa matoganya kumanya abana bara muna bali bana baba kinete nere gocha musigo ina baba goleti abaru tora mona karago chiko akoko koro musigo kolireki
agotokora matemo form 4 nyori umwana agatigira ni umwana ikengwerera basi akagenda matemo ya gakura bana bamenyete Nairobi ya Burende Nairobi ya mbugana ki na kibono bamenyete ngaya umwana ninka na chita ndi kusaka basondoka mungaine tingaya kaibona dio kana bamenyete dioka mayo aje yaringe tukubuna kinga fani shokorire ngorurega ngaya ngenda gutinga tinkumanya matukamake mbona lingwete ngabusa ngenda gotia muntu uyu ngari chandaini nandi nyugo ochirega okorire ochirenga ngomuitire ngananda okorire anga matei boge mubumbo kwa babu boko babija sinari mwana nyingwete naria katamete gota boya seneke ma byagonte yata mama bino anu muntu nere makegari omorori muna amwitete magoroba omorori muntu ngunganyare ani magegaro ikireka uyobote kandi kinona mabere nkoreki makorere chai mwana uri utikira mwana no manenare kegori kyu mwana uri ura bigete sati mbariria mwana isikaro yo ngina nyombare mumuri ukire ngora gando bwatiro mwana uri obona uri muchukuru uri uyo uyibono kaire tu muswati uyo muchukuru uyiriro mwana uri agachakaira bono muchukuru uri bana ria moira bana ria gutukwirana akinga yinga yo mwana agenda uyo nyarero report njiranga ki ngakwanda gotyabo ngumumuro ukirega ari uri ukora ataria ngobuiri umwana ngayinga yo mwisiko yo nagenda aria gutugoja nyombore umwana akorete ki kayo umwana ari ngatari insarenge sikabu yo mwisiko jata tukuminyoka tachi kwa marorande akaira naka kereira naka naria rareteka akara ria kabere uyo mwana uyo no mumurure Nairobi agana cyokora kwaberaga n'umwana tumetisaga kare bese yikorera ki bwati umuntu yakamenya kwimba kati ko tumama ngana bono mwanje bono muri kwankorera kende ngona akire ngusinde ari ruta musacho bono uyo le musacho fanisi ana ruta akabana kibono akoiro umwana nandi sobotana kungira nkonya kamate binyire tanya kungira ona ria ruta kata utanya ko ngende nse yuganda ayo mwana uyo wande bono mumuranga nayo kale kiugenjera yokurushya umwana uyo oruororo kera bugima bwenu n'ubwaya giti timburu cyo no mumuranga bono ro musiko uyo mwabo mwana uyo yagenda tabana kita gatiti gocha bono munakabekeri gusimiki abekito ndakabati akaikaransa bono kabero ona ngakataka gasara gusinga sara para buna nyina byaro na twana kwa maro tanya kucho ona ria ruo toro rende amenya tubona naruo tugende bona asire tubuke mabwaye nubuke mubwaje gutinjende mbare muntu mirantindanga bante bigwa bamanyenga umwana uri abatabinga kakintebe no nyamba abo minto nyama ngo kakare Nairobi na nyamba abo minto ateko ndora ninandora ganganga babana bago abakurine gari na bago tego bono yachete ko tebi gufuka buranga nganoma yatenga fanisi osire atamanyiti ntentamanyiti nuyo nera gakorera kurwari nga fanisi osire nga mama noma yatenga fanisi ono ngumotebi nyingi ono kanka mbora kwanye nari musigo numusigo akwa ngatiga yaganda bana mambe bwa kinje ninjetenga kero omwana uyo mutukoro yo ni mwikereta mesa iguru munare sai tinboge teke mambia tini mwikereta rende bano uyo tayete kwikera amorore paka bano igana datara amorore muna korera tuga nakamenya tabu no ngina tini moro tini mungene tonka morora kanya munara abu akaigorende nariyo aimukiri akairu mwachere babari bako moina bate tingu mungino tutaga naya torore stoko iraguchi nabanti keten sabun korera abu nyagitari iyo mukengine kinenga nakikorera yaye iyo umwana oyone gwate atayo mungino yambwati tabi mungino yambwati gocha jinga kiraga ali ngategera ngatabagenda yamuna kwali nimbwata abantu gaiga nkuganya gagenda muna kwali ngi kinguchukokoro motukoro no iruru guchia kategera bano nkaganya abantu bari kumbwati kurwaiganga kategera nganda kwabera abo ngatokinira abana bakona gocha abana bamusubati wana abandi bande tualengi mwana onde tualengi ko mumuru ominto tukona kwabera abo akegona lindote mujunda gote bakali rende aya tukuchenya kitanda karo gopema muno mwana oja kwetengi kyagara mwarusi umubiro yoga igwa nje nabo bwate tikucho bano nkaro ano nkakora mongero nyanga tanga nchuo ambwati umongeno ri mbwati nje tikumubwati nabona atikete iko bono ntindo bondo tingo motukoro yone
arentu nanchire n'abana bamwabo arentu atuguta abantu bwati kende gyonsi pi nabuna mutoroche torega nabutorega ni bwata abachukuru bandi inyaruka kusomya nere nyabuke yetabwati bwoya rende nere eroge rwari terende bono nakiki ngotebanga yakinare konyora yere ntinkoreki tukuri biki bikonda tera amache nanye noji nobure magoto kungura komera gocha ya tigabera igo muno mwana ayagatanga tigache ninche nabongo tabanga otigache no pole sana mwanchu mugiriri kero mate as much as tindigo judge nkikiebe kere no side na because mbaranya right yo reply osirio mwanchu koro ugo nande muno mungno yakore sanga na chiete nyagitali mpaka wakamomera. It's very traumatizing taligento kire kironge mungina bono yekire ya ikire iga yabeiriga postmortem yakoriro bono rendo mwatekere yakoriro fani sinata kire koyanigwa wikira boni yankiye kogera tarayanigwa wikira boni ga yaigete bare bateba ngo yagende imina ntuchi no muntu bono riri janda libo mwana oye bono babo yagende imi akasitaka ko seri mu murumu abo bono yose bare ko komo Nairobi ngatari yaye ngakarwa gaga abantu mbarengo banka abandirinde amanya batabana kimo kubeko yo no muntu neri jando ratikoro rumwana oye akwera mu marore bitondo bibere bakarora bono yakakani uyo murumu ababona agasoa nyumba yuri mu murugo yuri mu murone wano lyasoa nyumba wakolire kumana lende batebire naye bondo binteke bande banaka bikeke bandali akakora lende libakora anda tinsa chinke aba uyo mu muro ingana ero nyomera toyo uyo gatamanga bikeke banda nteke banda nga ukatebi uriyo ne bono nteke bande ngato to dike ikwerende bali ke bali ya mwe ba yego chikotindeka kumenya ko eyaki mwana uyo anokumo eyaki turike naki twamanyire bono ndokuruga ega twamanyire gento kegenda to konta binga turike akeigo mwana omuntu nalenge ga iko kumenya ko bora nkiki naende ngaya yanga neke banda bakonsaba nga yivo oyo gosabeke bana no ibono nyamere toyo nero gosabeke banda ere ekyayo bekiraria nuoyo wane bona abike asirinda akamanya kurwa akamukanya akamatebe ya ntora gente kinto twalibwana twagambire gente kitaranga yomwe birogo akyoka kitoko kora asiamanga na yaga kora akaera alitorwa to tokoranga abantu aba bakabara abana bakabara n'abamata bagatamanga abantu aba muri cyangamburunge bari karabago sabanga baye bari pamitu bwangu burunge bari mu gutiku umwana wa gutukuga ari umwana uriye kwera tukucyari abantu bari barunge n'cengaroranga umayene abantu bari barunge mwari wanyakera umwana waje tokagenda nere nende taruchi mu biro taranyorora litukuri bakwenda bana bakanda bakabuka so babwe mucyuyo banyota bakakake mwana uri ukire kwa bakongu kwani ari nyina koro kukwana bale bono nakibarenge tu mwana uri aramuke kurwari sabantu bari lisangeli ngana iga atamenu umwana arusi to mwana uyu watko mwana uyu ubona ngano uyu umunyomerete mutukuruyo tubatko mwana uyu bukwana mona abantu baro kubora ninki oyo wane bono kire kwategera ugo tebyo kwata kuso mwana nta mwana uyu kumotuoma nabamuturunga netukuru karoko igoro akamurutaise ngina byara korai ngina byara ya murutanse okoleransa rusie kengine kinsaba nimasa ugyakaiwa kimo kelioki na lya abantu abande basitoga bagenda nsemba bagutikora atakunda lende nabagenda lende bagataba ngatika togambe ntoyugwane nini na lya abantu bakoira nabakoboranga nkinaende bana isakasaga mwabwa atende ntwara ngambo yatwa tukwane nde toyugwanda tokolenge twakwanire gitwakwanira nekebe tomanya karanda kinarina nanda yakya togende bakabwati ninde bagacha kwambukira boni iga mwana yantanya korora mwana uyo ayengana kyalenge adina atarora bana njya gutukorora into kyabunde kandi balengera tinga mwache bachete koibo mwana kero kende balengera tubanga koiba bachire bondo ndiko barangire tubanga tagataga into kikorora ngaki ngakyumo cyuyurende ngaki mwana uyo nakitoko genda mba bwatekerengera yugo kikoiba mba bwatekerengera yiki ngombe nkonyara barakana ngombe ande bararo kisaini nde yonse
arabu bakataba ngatoka ngabagendo handari bagochibache kurwaniko oche barwaniko paka kodini ngakinenda bakogendo inkaro nakibago chukubakora bari permit caution ebekire gaya igo monto gachite fanis ne umumurori obegete kebande kyae ne romo gachite goseni no momu gachite go ne romo gachite lakini ta kumurusio rose ntimo begete caution tuwa kane tinde tukabeke ko ndangere byane moto ko ronta yuko tukutwari kende gerora ta komenta sumuligirio kuligere tinsechi kindi gasinti bana komenta ndinganyoro bakonyi bande rendo ndo kondorera amabira bankonyerende mungina pora yonse naere andikanya gutwara gode wancho muligereria nchena ndengende ko insistinga enamba yega twabikaga ya Lydia oyuro mwana gomungino yega enamba ina bomuko support in any financial point endagira mba misetiga igana ndoro chenga kiya masipatali ko koremerimo mbaga niti at least none endagira andi ko igure ngabona mangana nare kotini batakira banya kubinyoka bosongo wapi banya koranga kigo seno gembo eli barenga ki mangana yakoera ntubwa tipakekero kyo moelio but boygo nande ntoe side area mo nonero reply opportunity na barbaire sa yabona aralia iga kulingana na sa lakini noro just stand ya gaiga se family kulingana na bakoera sanga mwana fani staru eri ngombe igo meaning nyomonja lengoro neke usinga tebe kironya toraru ngombe yimini nga mukungu tobwati oino musani anyway tiaturanya tigeranga gagwe I ba support na boko ba kresi mugotire nambe yiko ba encourage in any kind of way ase oranyare koleta ndo yanko yabo erega nero era kwana eri mugosabere nabanyakinyero babiri batatu barega iga tarachi gukora kurwa sekenyoreke gatogenda nda oncho muligeri no tole no mugaka rale sokoro ya fanis sokoro se yanko sokoro ya kosa hemo ayebono naye ole anko ya mamu mwabo yo Lydia nere tigara tebia berata tuigoya mangana nere bie kumugaka bono ole senke wanteri ntore sangoma abanga kyoma itamangana ncheza muri tangu dufedi onarangoro kwa concept anu mwana one fans no mochokoro no uri batikire twali no mochokoro oria nchege ndugu yani asirite kale sana twalenge minto babiri asubati kianda kera ndugu yewe sine ali ngo musini kono mujio na otamenyete no mungino na bana aba bugwe kero mwana ahita kwenda Nairobi mochokoro fani zina akabeira na soma tuno mungino mujiro chaga chagande skuru bunakora paka form 4 akanda Nairobi abana abana no bali Nairobi ona ali Nairobi kibira ono intu to itukustokwana na no mwana bani sirire kai fani sirira kai tuguru obondo katana kitokora kero mwana yagocha mungina ukura kutirimboka na kina fani sirire mojo korosira ake ona yo mwana yagocha kero mwana ona ajete mungina na agendete agaika magena akanyora rinde ria kubekwa kwiru mochari akamura kubaga kana mungino yo utaso ime akagenda weka abu mochari ogembo asi kero mwana yajicha tukagomukana tukagenda nere na baba ndo bagaiga tukagenda paka tweka nyangoso twagitwanya gaso tukanywa mundu bwerandi musubati bwerandi awata karibu ojikulie narali wanona karibu tukulie leo wana tokuru nyangoso bono twanywa musubati bwerandi ogoto director na moko anda gari monyo ale chipikipiki izani nyangoso monyo aje pikipiki na asa yakuru kusinya keremo bono usana kyono sina kyo yago todi kuli aje chipikipiki to chera aba to ane kama bako ukuru chipikipiki ngoro toyo tabaya tolia ka gwende muswadi ya tata tolia ka kama tatu tolia tugwenda bana kama tatu aku muswadi na rugo totare ka bono kujia bo mujiyo na ndi kwa tanu manyata otoiki na bono kemerari moika otoiki na kemerari mata tabi naki tawe nebi ngochi ayare
ande tuita amagoro na bono kurwa paketundu bari tuko mujio itanyore awakamba ikaranso omwemjie omwemjie we wadi ina aro ndine tonyora abantu mbekaranso ujo emete imeiga ndine toikega tobakwaniga na nduto toikaransa igalende abo bakwane na njuto tokora introduction yende naki kamura agulende njenali first time ko karora noi kolera yo mwana ena libaro jaine bas karabana twaikirende ine twakora introduction kuri munda debilieta uja abatwarenge kwa twakorire introduction afterward ende bono tokora naki agwakorera abo ina bu mwamjie bari abo jabu tokenda to bona ki turora baka baisa iki to karanta bona ki to sabe mbulango nkobere bona ntutwarange ne kuchialiga abagaka no omojokoro yani mwana oli ofani omojokoro ajigukwani olia baikaranse te ali omukwani ga akamurega ni hoika tukaranse te twada dirinde kituwaitaka tuikaransa akana tata tuikaransa ana ntutukara ya akamura no mumuro yo nyomete aguwe oyu mwana buoyo ibamenya tene no kitega chinkaiga twarona giti to sabe ibona twa rusiri chiko bitota to kusaba to kusaba to kanyora watiruyo wagero yonse muyo mwana olia to kubona nana kikiaba ntuntu achalende turangiria waka balirende to kwana naki ya naki kirende awega feria ebirenge bino byalenge muchikuyu to kwana ina waka naki tuajira mojo to maeti waka moto gobere naki ga no to jogo koligere naki etimu abwate ne aguruso boigari abaka mbale balenga ali batatu abuto ategeto kubona ki bona naki rusana to tamanye mongino yo koroka kolera yo tamanye tio agota fani sinoyo ye ndunga me kubuli nde fani sinoyo ye ngira togere twara kidenda abaka mno kubona ki kirenga kyabagaka kyalenga ki iga ntunyome ntunyimanyite ntukona twagera yo ntuta ukwana rende naki inagirende bona asuna siri tutara kwa kwana mwana yo mwana boyo wanze kuru kwagero yogulense oyo ngina byara wage yani nyina byaro yo mwana yone bas nini tokora ya fuje nega abaiki pikibu kwa fuje tokora naki ya tuakorire chapute yabu tuakora ikiagera bona nore mochari mochari ba tagete koje yo mongino yo minto ba mutigense bakagenda kamurana naba chango chegale ba tagete mundo bas tukama gobora ndiri nte tokora ki togenda to dakora ki tugatirimbuka tugaja tuikabona ina rere toji kitali kijana to ende kera mwana ajo akora postmortem postmortem kera ko rwali ogembo ikabeta ga tiankong bono etimu eri abo yoka wento ko soime tiata timu kuruso bo so bo yo unanje sokora yaya mbata ke tinto soime twangino mwana bameta noyo urwete Nairobi bona tukabasturanda isiko ona nakimura agenda inumweka abantu saba na indutora abantu ange sitaga tusheke rusuko uyo monyene omwana asieke rusuko tajikorogoro mwana yago akokoro operation padrini nyasa kuna kubanga umwana undi agaja aganda ime agaja mera kaiguru akagenda mekara agenda ime akanya bono babwatiro omwana oyo akamuraga kana kan bamenyete no mwana oyo omuzona gira leta kibande na nduguru suka ali mai to gemu ne fensi na utoligire to wadi sikoingo asiyoingo bas afterward to ulia kabakani kibande kibande gari bas tukamya bono gote bono ya to enda to tororo mo yo ko operation ani ekera postmortem ona na to enda to nyora bali ba pro ke tete to jona oro tamuro uja kara ko postmortem ya renge out insikari olenge ime
bono imena mwana oyo mwabo jete komigiriria agana gona ki bono ro jala gana mai gulu fint Okay. Egrafta wa kolete kwendo wa kolete post mortem buna into suru to arenge siko to wa Yes. etile nge ba tile ti ari ga presenta bono lirio mwana nyo na mwana akagoya bono lile tile no bono gina ngento na ta so na ligireti we abu Yes. lili ndo ajeta alia mwana ali au kwana ese TV ali na njenga kwana ayo TV mbeli TV kiri ngako yi bono tiji dikoro ali maito bono to abwa to oboro bonge bono no koro to alenge bono timu eri abwa ta kuruso boy gale ere alenge contested nyinge ba stugaru alende toga riwaji kunande toga kakotini tisandiri kuade agaikari agaka mamuru yakaboriwa akamaukana na mongino yo ne arwarete lakini ende une twajete mongino ina piete agacho uyikorera yoyo no ro tamu maitanya komorona na no nje lituke lina moroje lito goitwa ne lina mo yakabere ko titarengo mamuru yo ya tebete na towa ni manti Kina kikere kotini. Egina ngiri kotini Kimoko gamba. To go ambe koti omwana oyo ndomo korero yo tamanyeti oyo na ndomo manyeti ndendo totabenya serikali atokonya omwana oyo atokonya toego mwana haya twaigira aria mongino na aria jete chusi ali koti akorange no mumuro oyo no yakwana one koti ndoto ne koti kale tale 5 mwezi wa 5 tuguna gukwana Mutinyo gocha. Ego ni ma sana. Igo bone kine mubegete nkelinga ki ntuntote tinyome to mwana ito to eniga iga ntote timangana wirwo ino. Okay. Ekyaro bone gendo twaroje nore asuna asekero yagwa kwa. Konyo ba lenjiri ali no mwemsi uri na ba 20,000 toro on the spot. Bono ba begete question mark na ntuntote gete kororo mwana mo wiruria. Bono na intuto wana to katana ki pake kwenda mangana le kodia totabi naki aitoko ande kodia kulingana barabu bono defense ya bonki bakoeresa bono defense ya bontu tume dikyara bono roche twagenda ali oroche no mwana oyo jeta ali aga agwa kuna intu na sokoro no otore bono roche mbwa mate to mbumbaro ingana liago rabolia ba ligiri patulikere tiboni galio mwali ndeli liga nankiura kwa no mbugaka nche ngokwa no mwao uno mwaka bwo muchia umwana oyo mintendu kuyane ne tata asirete agandigira abana aba yes paka abachokoro na otore komo nanje na atikitu kwindo monto musinini abana twabe komo paka mochokoro oyo no akabeire ga ujera babaroche sikali ari gwanja etokonya agitoe gwo mubere oria tukutega mwancho muligereria tuguchigukura kurwa sekinyoreke twategereire abantu bagukwana bangi twategereire ngina korfanis twategereire gasokoro yae nabo igo mamwabona kwana litangani bono ngukura tuguchi ena mwira niga igasengencho ya mangana yo mwelio sengencho bonere mamwafanis tuguchigukura kurwa sae kende buna bono kwa ruru kwa ngeresa ga igasa bategere nata ngalinga niri kwa ngeresa guikatuli beka sembe eli abantu bali gonde liga kwate bangana wa mumroyo esate to coin fanis tali sobo aso mumro ya guchiko ni umwana ifanis tata gete guchikoin tali sobo korora mungina ko ate gitu kumoira sababu mumro ingwetu no akinire to ngina kuru no amenye tororo yotabwati nyumba tabwati nyumba kende yosinge yo na twachi tororo kende ngiyo narora baraye bangi batete kuma support igono wane ilikuwa lengo bara imba lengo rora kini wate banga batete ko kumanyikaninga noro abara imbaro bali ngororo nyono mungino irende na teba na ki mama fanis no ali geiga kende ngi yakwanite
one ye kororekana na atagitu mwana uyo na kurenda konyu nyine chinyombe chirenda enda agachiru style ne gweta gukwana ikibona utachikugani mwana one nje umuganeti nje serikali yangonye moye ni ga senjere ndonge sababu nje tindo chiboge mabwaringe abumboge makibwaringe abo iri obutindo chigosobo iri obumbaroro kwikira nyawemba oneiga abo ndomoronge kanga kwanite nakiye umwana usirire ga neiga kende ngeyo ni achiroro nondo gonde buka ki korera ya neno erege kende nge ya kwanite era tegeta konyu na kuruga bulinda serikali nyenere kumakonya esafani cia chite senkelia eli kurwale musigo bona kurwa cha gitaka musigo paka bona mitini yao chikogonke erengo kwana mwalinge komo kolere yago ere mwanya gukwana komo no nitkirimo nje na gukwana nere nyoe muna mangana ya beteiga na ngagera nyoni simio kane ndantebine na kierega naiga chitanya kongagera simi umuroyo konyomerete rende bona umenyete na fani kurwa kamenya paka fani siasirite buma bwa itukonde na one limo iga mukambete na bane siminga bona rende mama ninche bwato mwana njitande beti mangana yi tanya wonte bona ekina gwante iri mubegete koti ekine ke mubegete nkinaki ikina to begete koti ni toro chibona ebata giteliri barusi umubere ryo kabaire kwando karolende ne tutonyosie ko muberoi mubere turamanya ne iki kigende na kibara iro mwana enda bamutindeke watararu kende yonsi gaiga ole tomanyikane na baro tubamanye namba mbantuki bone batagete banyurusi ryo kana konyoira anda banta gwe korore babata abuchayo gete all right mancho muligeri aina arali kurwa sekinyore kya Nyamburuga kegotoka ime ya Kemera Ward ye nabate ye gotoka ime ya Kitutu Masaba constituency me county ya Nyamira itindi komenta osikuru sikendi yonsi kurwa samangana ya kwandiruga lakini nimba right of reply kote mande koligi family elia nerenye bolinga ki amangana ya kwandiruga iga ngakiale na barabo batwa reply ya bonereli lakini so far namba ya whatever ya lenge 07 08 13 08 27 0708 13 08 27 27 Lydia Ratem right ena mbebe na twabekire screen yago nabo gwakira Lydia nabo kubalemia nabo kubakonya financial support they need your financial support sana singe nchombali koraga sindons elio na ayo onyale kuba support senchirende urara nyale none ndagira bate bangane gasya nkongune challenge mama mwabonko kumna kwa nagali so support them in where you can osonye kuranya gututuma gocha saiga you can still send us na bogo twakire simi gwetera se channel chitu gaiga na bogo twakire simi elio tutume gocha gaiga tubakonya senchire mosende uruga ige kenyore kiga kya Nyamburuga Kemera Ward Kitutu Masaba constituency tiankole kuruga iga to merana somugano gocha